Hnub no peb tuaj tsham zoov tsham tsuag, tuaj nuv ntses, tuaj nas, ci nqaij noj ntawm hav zoov, nrog niam tais yawm txiv, phauj thiab yawg laus Ntxoov, tus phooj ywg Muas. Kuv mam coj mus yog. Tam sim no Muas tab tom ua laj, muab cov tsauj ntau coj ua laj. Ntawm daim ntxaij no yog nqaij ci, nqaij npua ci, ib pliag mas yuav daj rhuv lawm npau roj txhwb txhev xwb. No yog dab laug Vam Neeb, dab laug Vam Neeb tseev nas. No tsuas muaj npias thiab, yuav muab npias ua xyaw nqaij nas na, ncu nas na. Yuav muab npias ncu nas noj thiaj qab. Ncu peb poom npias thiaj li qab na. Tam sim no tus ua laj yog dab Vam Neeb na, peb pauv chef lawm. Tam sim no yog los ua txuj lom, yuav ua txuj lom xyaw nqaij ntses na. Muas xwm do laj na. Tus no yog tus txawj txawj ua laj rau peb noj hmo no na. Peb ua laj mas ib leeg rau ib qho li na. Ib leeg rau ib qho, ib pliag seb yuav qab li cas. Tso zeb li no do mas thiaj li ntxim qab. Dab Vam Neeb suam txuj lom rau nqaij nas. Yog phauj los ua ntses ncu. Yog phauj los kaub ntses na. Rab koj twb yog rab es txiv muab hov xwb. Muaj ib co mas tsis xis hmoov nplej ua laj. Tam sim no yog nqaij npua ci, daj rhuv lawm, kub hnyiab lawm mas. Tam sim no peb ua zaub mov siav lawm, muaj nqaij npua ci, laj ntses, ntses hau, nqaij nas ncu, dib kaus, muaj mov, ntxim qab heev li. Tus ntawm no yog txiv na, no yog Muas Xwm, niam no, niam. Dab laug, phauj Ntxoov, yawg laus nyob tom no, sab sab yawg laus li, yawg laus los tom no. Ntxim qab heev li na. Nej cov tsis tau noj ces pab nej tu siab me ntsis, zaum nej mam li nrog peb tuaj noj na. Phaj no yog kuv phaj na, kuv phaj muaj mov, muaj laj, muaj nqaij ci, muaj ntses hau, muaj nas ncu tib si. Ob, ntxim qab tshaj plaws li lauj. Nej tsis tuaj nrog peb noj ces tsis txhob tu siab na, noj tseg nej lawm na. Tam sim no peb noj mov qab kawg li. Tus no dab laug, dab laug muaj peev xwm kawg, noj taub hau nas kaw loo tib si. Qab kawg li. Ntxim qab kawg li. Yeej qab kawg li os, tsis yog ntxim qab xwb, yeej qab. Zaum tuaj nrog peb noj na.